Hiche kabonchauvin, kajana salam kahin pe uvin ahi. Chule tuni nisim 26 Tolmo 2022 Kalsem ni KBC Centre Church Reverend muna in kon inei te ho jong Pa Pathen in dama eimusah thei jeh uvin Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni kin a ikimanchah dan ding dan u achunglam in simdohna hin nei nge. Lamkai chu keima nungah naomi ho chu kahi tan. Phat lhangdohna tao dingin Pu Lunmang Haokip, kipa thuseina Pu Thangboi Haokip, OM Author, lekhabu hondohna Pu P. Doungel, DGP Manipur, tuni kin a dinga jing gonna eidampi u. Lekhabu thensona tuni kin thempu Reverend Doctor Sankai Chongloi, Principal RBC, abana houlimna lekhabu jihpa kon hintin, chujou phat le houlimna Doctor Seikho Singsit, Chairman TKLS, tuni jingja umpa kon hung hintin, abana lekhabu chungchanga houlimna Doctor J. Guite, Associate Professor, MU. Aban le houlimna, amasapen a Pu Janglim, Secretary, TKLS, anina Thadou Linguistic Forum, athumna Mongpijang haosa ho, alina ahi houlim nom ho jouse minute 5 a kilah thei dingin kahin ti uvin ahi. Ahi, chule phat chaina tao ding Pi Panem Haokip. Tunia kimanchah ding dan hintin, tuhin phat ho jouse lhahdohna dingin Pu Lunmang Haokip kahin ti uvin ahi. Sa ta jeh uvin, kakipah uvin, kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, phat chomcha kimanchah jeh uva, sunglam kolam a nangma, Jesu koi tia koima nangma nei koi doh uva, ahung kimangcha ding te ho kabonchauva Pakai, nangma lhagao theng khat cheh a, kaphat ho, kachai kalahseh uva, na umpina, na panpina ngaicha, ijat a chu thisan mantam kai na toh, phat chungnung Pakai Jesu Christa mina in kahung tao uve. Boi Haokip, OM, tuni lekhabu author pa kahin ti uvin ahi. Sah le lhang a kalson khom, sopi u le nao, nu le pa pu le pu te jouse. Masapen in kipa thu kahin sei nom in ajeh chu, tuni hi, kalolhin, masa le hin, chule, hiche hin kin kon a, bul a pat na, tuni phat a, Inpui lunga Pa Pathen, thangvahna man. Kin kon hi, ipi ham, formal tah hilou. Jan neocha, kigong hi in, hijongle, kin poimo tah ahi, hiche lekhabu hi, hola dia, ipi ham, Thadou Kuki pao khantouna ding, deisahna hung kigong hi, hiche dungjui chun, alekhabu sodoh thei dinga hung hi, kin poimo tah ahi, chuna ding, kalungthim a hung chu le, hola, tua officer inei u, alen len ti ding hi, Pu P. Doungel apa hi, golpa Thangkhoilin toh, kana team lhan le, aphat hi election ding jeh in, aboina asei in, phat neilou peh a asei chu, ama jong, time dia ko in, tuni, tu phat hi, ama awan pachai ja, chi tuni a chu kin, hung kigong ahi. Hiche chu, KBC, Kuki Baptist Convention General Assembly toh ana kitoh kha ahile, ahung lha dinga kadeisah mi tamtah ahung lha thei pon. Ahi chu jongle, tuni Pu P. Doungel ama, chingin India kha, dola ahung jao thei jeh in ama chunga kakiman sangtah kahin bol ahi. Abanin, Doctor Satkai Gang ama jong hi, phat neilou sasa jongle, kathumna, katilna hi san in, tunia kin thempu, kin poimo tah, la thei dinga, lopna le aphat ahung lo thei ding jeh a jong ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Thadou Kuki ama jong kala hite, achunga kipa thu kahin bol ahi. Adih tah chu lemna, lemna hi, kasei hahsa tia chu, kipa thu hi bel thei, bel ding lou talou a, abon a kahin kop ding ahi tan. Doctor J. Ginte hi lekhabu hi review bol dinga kaga tem le, ama hi atahsa khen. Kei bol ding ahipoi, kei hetna ahipoi, kei line ahipoi ati jongle, ahipoi, abol thei koima toh kahin, Doctor Mary Kim toh Doctor Paothang chu kana deisah in jongle amani, chulai, anai lai a lou jeh chun, ama hin, ahipoi lekhabu poi, pao poimo dan ho chu hung sei, asei thei kham kham hung sei tia, ama chu kati mai in, ama jong ahung thei jal in, achunga kipana sangtah kahin phong in ahi. Abanin, sei bangin, sa le lam, khosunga kon, keiho kho, Kongpi lam, khoa kon lam haosa ho hung un, ateng le insung mi hung in, ateng le che veng sunga nga bol lam ho ahin, ateng le nu le pa te, ijat a khat hung da, mi mo jouse chu jong, kipa thu kahin sei ahi. Chuchu hi hihen lang, ajou teng le lekhabu kahin gon dan le kahin jih dan chungchang chu themkhat atup in sei tang kate. Tuin, tunia kin poimo hung lahpi ho kipa vetsahna, ponsil khat khat chai jongle kahin silpi nom uvin, kanu teni ahung in amani khat khat kahin silpi apan tin. Chulai, masapen in tunia jing kun, Pu P. Doungel, Pu P. Doungel. Abanin kin kin Pu Gang Doctor Sakai. Abanin Jingzau Doctor Seikho Singsi. Abanin Doctor Seikho. Chi kin a dingin lungthim le tha tamtah in seng hi kaloipa Thangboi hi, ama hi kan sung mi hi, ama jal a hi, kiloi hung kisun tu te hi, hi jong ama hi, kipa vetsahna ponsil khat san kan te. Thangboi hi. Hichan chu hi hen lang, hichan pana sei, lhinglel di mama, jou teng le ka ding doh doh ding. Kim chunga kipa thu isei uvin. Tuhin tuni kin a dinga jingkon a eipanpi u Pu P. Doungel, DGP Manipur in lekhabu khangtohna phat apha dingin kahin temin, chule usher hon lekhabu chu eichoipeh dingin kahin temin. Chule lekhabu khangtohna ahin meichai ding le houlimna phat jong ahin kilahpeh dingin temna kahin nei ahi. Thadou Kuki Grammar, thucheng, thucheng dan, khen dan le aman dan, Jangkhothang Haokip Thangboi, OM. Tunia Pathen in phat pha eipeh in tabang a thilpha bolna a kei nei gam geldoh kakipah mama in. Tuni Republic Day toh kilhon in thilbol ding aum soso in, ahivangin vangphatpi in Covid jeh in contingent jong alhom in, tuchung hi contingent 21 bou in, NCC ho jong umlou, chuteng le alam ho, cultural troupe ho jong umlou, chuteng le tableau department chom chom a jong hi code of conduct aum toh kilhon a hi aumlou jeh a, a program ho jong um chom ahi, chujeh in khat 12:30 a hi akikiman jouvin, nidang chu hile a parade contingent ho ache ding lai a sot lah lut jeng ahin, atam jeh a tuni vang mi 21 bou hin band ho toh, band ho jaona, nidang a chu 50 val teitei hi. Chujeh in kipa um in Pathen in, chuteng Covid jeh a hi tuni lha a Governor Raj Bhavan a jong hi khat at home jong hi umlou hi. Hiche ho jong hi Pathen in tia thil hung gomto to a, chulai a hi hung pan thei jeh in kakipah in. Chule officer hi lang ahilou le, lekha them, houbung a kipe, Pathen a natong phat kilom ding mi tamtah um in, ahivangin kei a te, lheng chom in chujeh in Pu author chunga jong nasatah in kipana kaphong in, hiche lekhabu hi aman le hung tam ding, chuteng le tulai hi khangthah ho, pao ho jong tamtah kihe talou hin, chuteng le grammar ho jong hi kihe gam talou hin. Hiche ho a, asatah a hiche ho hi beneficial um ding ahi. Mi tamtah in hiche ho hi sut ding aphai, jih ding aphai, tin akisei jin, ahivangin abol ding cha hi akium ji hi. Chuteng le mi khat in ibol a ahile, eiho nam sunga hi amaho group in abol ahi, eiho group in abol ahi, ti ho lungthim ho hi um jin. Hiche ho jong hi umlou a, ti kha bang tah a, chelha thei na ding jong chu Pathen vangbohna chang in, toh thei na hi ding jong idei peh u. Chuteng le grammar ti ho a jong, literature lam a jong, thil dang tamtah hi bol ding um in, hiche ho jong hi vet ding le toh a gollhang pha, mi fel, lekha them, hung kisem doh pepe hen lang, tia na ho hi lungthim tah a, chuteng le lang nei le bei kiti le, mi jouse a dinga Pathen in eiho hi, Galatians 3 verse 28, "We are all one in Christ." Asei tobang a, koimacha hi achom a kiumlou a, thakhat, pum khat a, lekhabu jong ahita, mi jouse apom na ti ho jong hi Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, ilung u sujang ding ahitai, tin ama bei in eiho imacha ibol thei pou, John 15 verse 5, "You can do nothing without me," ati jeng ahi. Eiho itobang in thil kibol lou le ama chu number one a ikoi lou thei thil ho hi bol ding ji. Kei jong chulai kadinmun a hin thil kahet, kathet hilou le kaching, kafel hilou hin, lhing a lhing den kahi. Kipa in chuteng le finally blessing khat kape nom, Pathen a pat in, 2 Corinthians 9 verse 11 ti hin akisun in, "He who supplies seed to the sower and food for bread, supply and multiply the seeds that you have sown and increase the fruits of your righteousness." Pathen in jong tabang chun, cha effort hoitah a kibol hi, phatthei boh hen lang, increase the fruits of your righteousness. Chuchu kavailhah peh nom in, Pathen loupina chang in kakipah e. Chunga kipa thu isei uvin. Tuhin tuni kin a dinga kin thempu a ipanpi u Reverend Doctor Satkai Chongloi, Principal RTC in lekhabu thensolna anei dingin kahin temin, chule ahin thensol chai le Olun Lunzon ahin Pi Doungel, Chief Guest, tuni function a ei paovin kisei le jin kun. Chubanin jin jao a ei panpiu Pu Doctor Seikho Singsit. Chule jat thei dol, tunia hung kikhom sopi u le nao. Chubanin lekhabu ei jihpeh Jangkhothang Haokip. Nangho jouse hi masan kajanau kahin pe masan ahi. Mi tampin jong abol nom vanga abol doh jou lou thil khoh khat ahi. Linguistic a hin Doctor Chailong avep khat ihin nei ta. Hinla tuchan gei hin chutabang lekhabu angaicha ho hi ahung kisem doh lou lai tobang in kahe. Hijongle Thangboi hin hoilanga kona ipi lungthim anei ham chu kahepon. Hitabang khohtah khat nei na ngamchat le hil khat ahin bol dan ahile chu hi eiho dinga chu step khat kalvena khat hithei ding ham ti hi katahsan khat chu ahi. Hijeh chun kakipapin, tuni kho hin hiche themsona hondohna chu Pu Pi Doungel in eibolpeh tauvin, alhandohna keiman hin nei kating chu jou teng cheng khat cheng ni jong kasei nom in. Hiti ding chun kei le kei program la kipen kati. Hiche lekhabu Thadou Kuki Grammar thuchen lhekhen dan le aman dan hi keima Pakai lhacha Satkhokai Chongloi jin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kahin lhan e. Pa henga chomcha tah. Hingjing ka Pathen, nangman mihem hijat chomchet neisem un, kalunggel le kalungput u le kalungput gei uva hijat chomchet ahin. Themna jong jat chomchet neipen in, tuni kho jong hin nangman nachapa Thangboi namanchah a, hiche lekhabu khohtah khat hi hin semdoh thei a um jeh in, ama jal in kakipah in loupi kathangvah u ahi. Hiche lekhabu hi Pathen, khonung chan geiya khangthah dia akitoudel nalaiya lekha sim hoi, kapao le kahinau hetbe chehna le mandih be chehna anei theina dingin phatthei hin boh inlang, nangman khonung chan gei hin mangchan, kinahbang tamna le ki-engsetna hilouvin, thilpha boldoh johnan hung pang hen tia, tuni kho a hi keima nasoh hat louvin, hiche manphat thei dinga kapu Pi Doungel in nahondoh ahi. Nangma mina kahin lhandoh ahi. Jou hen ta Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Ji toh in nakipah lou jong le in hil hil jin tin, apao cheng man dan le nabol dan bol u ahi. Ti lungset tah in khanung kilai tin, Pathen thu ana sim jiji dinga kape. Cheng chakhat kaga sei nom e. Pao kiti ahilouleh tua ahin bol kiti hi pai behseh lou khat mong in kahe. Ajeh chu pao kiti hi identity a dinga hi akhoh pen tah khat chu ahi. Ichonna jouse lah a hi athupi pen tah hi kei le kisei val tin katahsan pon. Hinla, hiche pao pa hi akiman khel ding chule thil tampi asuse ji. Apao kiti hi akitho pao cheng le akijih pao cheng pa hi Ahe hon atho ding thei ahi. Tuni khun jong alekhabu hi kave hilai, ken kahin ve nalai in ati. Hilai a program a ji ho hi kave ahile, Jangkhothang a jong chun double A amang in. Thempu jong hi THIEM akoi. Hiche ho tobang hi ajih hi themphal khat vang hi jao ding ham ti chu kalungthim a kilang. Kasei nom chu ipi ham itile, language kiti jouse ken jong Greek hi semester li chan kasim in, Hebrew khat chan kasim in, French khat chan kasim in, German hi ni chan kasim in. Apao hi phatecha ivet teng chule, iti jih hoi ding ti vang ahi, apao helou chun atho ding ngailou e. Apao he hon bou atho ding thei e. Hijeh chun apao helou khat chu thempu tia ikou dohsah pau chu kiseisah le, English ho bang chu thiam piu ati dan khat hung soh nalai mai thei. Eihon dih teitei iti vang. Ahinla ahe ho loi chun THEM chu them ati ahi ti vang a chu, ahe ho chun thempu ati a kisei lou ahi. Hiche tobang pao jih dan le akitho pao cheng pa hi hetthem angai. Kathang e iti bang chu ijih teng le A a kichai e, E kikoi e. Ahivangin E a kichai e tia chu itho teng le kathang e iti le chun dih kit talou e. Achu chu akijih pao le akitho pao hi akibah louna chu hiche tobang chu ahi e. Kathang e iti u ahi. Akijih teng chun nge chu ijih tha kit ahile dih ji lou e. Hiding a, iti hiding a, iti u ahi. Hiding a, ti chu achom a ijih kit teng nga chu achom hung doh, fish sam khat chu hung sohdoh kit e. Hijeh chun eiho hin pao standard measuring rod tobang khat chu inei lou lai tobang in akilang in tuchan. English a chu hiche hiche hitai ho, ti cheh cheh e. Nakoi khom le napum dih lou ding ahi, hinla, eiho hi a verb le a noun jong kikoi khom lou, che ding ti tobang jong chu, che toh ding kikoi sang a che ding ti le hung kitoh jo dan a um phabep jong hi um nalai. Hijeh hin, a standard man dinga igel inei u chu Bible ahi, tuchan geiya inei sunsun. Pu Ngulhao in ana le Bible hi tuchan geiya, ale dangdang in tuchan geiya aman pao cheng ahi. Hiche hi solam gam a Phungning Sesunan, Lai, Khongsai, Haokip, Touthang, adangdang hon aman pao cheng toh hin kibang jep lou ahi. Hinla Assam gam a eiho mi ho loi le Zeliangrong toh Sadar Hills atamjo man toh hin kitoh chet ahi. Akitoh lou pa chu hilouvin, a standard dom a, hiche kihilna thei, hiche asei thei, kiboi tulai chapang ho le chu hi, hiche ti ding jong chu hiche. Apao chavai le aman pao hi, khang khat hi hung chavai le, ahi le, important hung ta hung kagel. Chule hiche pao hi, akale be ana. Ikichu chu jiu ham khat chu tuni gei, ni gei tho gei lou tapou. Phat khat a dinga chu hiche hi, ibonchauva common language khat ahi. Koi jouse gei tho gei. Tuhin kei a hi ti hun kei tam tiu ham iti ham chu kiboi le. Apao chu kitho lou gei le thi e, atho tam chan a chu hi ngai. 2017 chun USA a chun Kuki Inpi Semang a kapan jeh jong chu hintin, Kut chief guest in eikou, Tulsa chun kache. Doctor Kongkhugin in henga ko breakfast kane te, kache lhon le. Akom laitah chu Tidim ho ana um in. Tidim pa chu, Tidim pa pa aga houpi a, nahung pan teitei kahi, u dai, ti kihou lhon. Kache ti lhon a chu, Gin, ipi nabol ahi nahe nam, kati le, hepoi he nam, ipi ti ho, kati. Ken kasei chu, linguistic hon, nangma nache a mi in a ama pao nagatho chu akhoh poi. Hinla, mi nakoh ama pao na thopi kiti hi, na pao hi athi thei lah a jao ahitai, ti ahetna ahi ti ahi, kati pe. Tua na ga tho chu, na kithipsah le mai thei, ama pao kahe tia na ga thopi. Afel jo dan a na kigel ahi, ahivang na pao that lah a jao ahi kati. Akin bang ni chan he, as he bang, ka lipsot jeng e, ka chim e, ati. Chutabang chun, i pao i tho nom tapouvin, Churachandpur a jong mi hon, amaho pao atho uvin, eihon amaho pao atho uvin, eiho chu afel jo dan in i kigel. Ahivanga, i pao that lah a jao ihiu ti pa hi suhkhel lou ding kati. Chule, Government chun Thadou Kuki ti jong chu seinante, tunin jong lai jong ti koi. Pao iti u hi, koi nahi ti chun na pao asei. Acha chun, bong ham athoi ti kija kha lou. Acha ham chu, akhon iti chu hi jeng hi. Bong ham iti chu bong ham hi jeng. Bong le vohcha, bong le acha kitho khom un pao khat anei lou ti um ngai lou lai. Hijeh chun government in asei, hijeh chun isei diu ham, eihon adih chu isei thei diu ham, ti jong igel, i khangin kagel. Tuni khon, kapu Seipo toh kakimuto na masapen tai. Kei kapi ama ahi. Kapu chan hon ahi. Kilung kei katou khom hon a kakihou hon thei thil tampi kahe. Eihilchet thei diu jong tampi min ali mo min. Ajeh chu, ihin tan pau hi, ikito thei nau khat a che lou lou lai, ithipi jo nalai diu thil ho loi hi, ilo lai, na khun gei a che khom na thei ham ti, gel pha ni tam ti, tunia tha le a kapo doh nom e. Thadou pao ti chu ti che, Seipoi Thadou, ho chu Thadou pao thoi. Ahile Kuki kahi ti ho chu Thadou pao thoi, iti kit pao chu kale, kito thei lou chu kala ahi. Acha hile acha ti pao chu akhon hi, bong hile pao chu bong ham hi jeng hi chai na chu chai. Hitabang hinkho kikah lah pai hi. Zote le kapu jong, alkhat eihin che nun tin, ache dan chu. Ama diuva kasei pon, iche khantou thei lou nau tampi, ipao pai, ikinoh phah nau tampi hi, suhlhap lou a, jeh ahi tin kagel. Tuni a kei linguistic chu kahi pon, hinla Kuki Literature Society Manipur a jong chun chairman kum tampi kana pon. Hijeh chun, hiche teni hi Thadou Kuki literature, chule Kuki literature kiti teni jong chu tou khom uva, kihou khom uva, ipi ilo di ham ti phat hilou lai ham kati. Hijeh chun lamkai ho, kei tun lamkai chu lam chun kapang tapon. Hijongle, pao khohsahna jal a hi, ikiheitu loi lou uva, isot chan uva, ima thah diu hi, igan chan uva, ikido nau hi ahi ti katahsan jeh a chu, khalkhat kaga seidoh ahin tin, kipa um lheh jenge, kan loi in ti tabang, thil thupi tah in bol doh a, tuni khoa jong, mi man tamtah tah, Jason in, Bhumi Dongla, ilah a tu pen tah in, Police Department a len pen tah, eiho lah a um kha kahe behseh in lai. Hitabang mun loupi tah a hung chan a, jin bun a lou tuni a eipanpi kakipapi lheh jeng, ama chu eichang tum be lou kipa thu kaga sei. Chule, ihet bang ama hi very humble person ahi, Pathen hemi tah in kahe, official lah a hin, kineppi um pen tah khat a katahsan kahe ahi, chu kakipa thu kaga phone in. Chule, ahung kikhom ho jouse chunga kaga sei sauvin, nei ngaidam un lang, kalunggel a, phat le hung kati ho, khat chu kaga sei nom jeh a, kaga chuti san phat kaga lah sao jeh hihen lang. Seikhel lam le kingaidam un tin, kakipah e ti chu kaga phone tante. Tuni a lekhabu themsona le houlimna Doctor Reverend Sangtachung Kheutun in themkhom ahin ngai tauvin. Tuhin houlimna apan jing utin, tuni a lekhabu jihpa, Pu Jangkhothang Haokip ama phat ahin pe ahi. Eipao hi, pao, eipao jal hi, kalung jong ana ji in, tin le. poimo lou, ahile pao value tahtah. Pao hi ipi ham ti hi agel thei poi. Hichun ka puna mama e. Hiche masang chun, kei hi hello, kei hi mission natong kahi. OM, Operation Mobilization kiti khat a katong in. Mizoram hin 99 a pat chun 2014 gei chu kaum in. Hiche sunga Mizoram a kaum sung chun, ipi ham, Mizo society chan ham khat in akivaipoh dan ahilou le, pao khohsah dan ti ho hi kamudoh in. Mizoram kahin dalhah hin 2014 Shillong a kaum in ahile, che chun, ipi ham, phat pang atam jeh chun eiho tulai a social media, Facebook kiti ho, ahilou le WhatsApp kiti ho hin, kol hol in kahung lut in ahile, eipao chu 2014 kum chun, eipao chu koiman alhing in ajih poi, koiman alhing kiti mong mong na, jih lou thu, thugil tahtah jong chu koiman alhing a jih lou. Hijeh chun ipi ti hia tia, ol ol a kahin khol a na, mi hin pao hi akhohsah lou dan hi kahin, kasei mong chun Mizo chun pao hi agel poimo uvin, akhohsah uvin, apao khantouna dingin, hiti hin akinel uvin, tun jong na, akinel uvin, apao semhoi dingin, hiche chu hiti, hiche chu hiti poi, ahilou le hiti a iman ding, hiti. Hiti hi chun tuhin Mizo hi PhD chan simna Mizoram University a hung tai. Ateng le tamtah hi literature hi khangtou in, thu le la ahaosa uvin na. Hichun eiho a chu mi khat a le, cha ka chun, kasei bang chun, Shillong a kahung mai ta, ka chun, o, nin kan khol in le eiho hi, ipi jeh a ka literature ho, ihaosat lou ho na, ipao hi, ipi dinga ipohnat lou ham ti ho hi, chua chu, o, nin kan gel in le, ajeh pen tah chu grammar hi alhahsam jeh ahi ti kan mudoh e, kei mudoh a chu. Hichu grammar kitup um hen lang hile, ithujih dan ho hi, het hahsa lou ding na, asim dinga jong, het hahsa lou ding. Ateng le, tua hi, khohtah khat chu mi tamtah hin, eipao hi, hitia isimdoh thei jeh uva hi, adih ham iti uve, isimdoh thei jeh uva hi na. Langkhat a chu, iga sei a le, simdoh kiti chu, ipi ham, thucheng li le nga jong chu, ijih kop a kisimdoh thei thotho chu, hiche man a chu adih e ti nahilou chu. Hijeh a chu grammar hi poimo e, grammar lou jeh in, ipao hi nasatah in, ipi ham, mi phalou ding kati nom in, Bible ahin, labu ahin, ipi ham, uniformity, na sappao a sei dinga chu, uniformity aumpoi, standard aumpoi, grammar kiti chu le, grammar chu langkhat a sei dinga, pao, eipao a chu paojui akiti in, class 9 le 10 grammar chu paojui akiti in. Pao khat kikaihui dan, na, hichea pao khat kikaihui dan, thucheng ho jih khen ding, jih mat ding, lheh khen dan, hiti ho chu grammar chu ahi. Hichun asunga hin grammar hi chin chun chu um thou in na. Ahi piang le, itobang pohnatna jal a kona chu hiche kahin boipi ahi. Pao kiti hi tamtah in het jong het uvin. Kei vang chun na Pathen in nam khat apeh lah hi pao hi alupi e kati chu. Pathen in nam khat apeh lah aman lupi chu pao hi. Ajeh chu pao hi mi, tua Doctor Paothang chun sei jing kei, hapta ni seh a hi pao khat hi mang hi ti chu, pao hi le seh na tiang le, linguist ho hin, kum 2100 a hin, pao 100 lah a 90, 100 a 90 na, pao hi le seh na pao hi mang ding ahitai, thi ding ahitai ti chu. Hia chu eiho pao ho hi thi inte tina vang chu hilou jongle, ipi ham pao hi thi thei ahi ti khat hi het ding ahijongle, sei banga chu nam khat in apao hi amansah tengle, Hiche lam chu mangthah tah chu. Eiho jong hi ga ngaito leu chun, ichon le khan ho tua, ipao ga, te ga banga, lutung lai sui kiti ho toh ngailou le na. Manna, atam chom chom ho hi, chu hi, ipao ga thi ding le chun, chu hi manna umlou ding ahi. Hichan a chu pao hi poimo ahi. Ahi khat, mi in ahet khel, kiti mai le na, misconception khat inei chu. Kimkhat lai chu kasei ji chu, gam nei masat ding teng le pao boipi ding na, ti ti. Ahilou le, athu jih chu, ajih chu kakin ahi, asim chu asim ho kin ahi, ti chu, min toh na asei ji chu. Ahivang a chu alunggel lou asei chu. Ajih lou pat na le, asim chu asim ho kin ahi, ti chu. Iti tabang ahi pao, iti nang sa pao ahi, jeh a chu. Hiche kan, kasei bang chu kan, hiche kan bol lona pen chu literature lhahsam hi kapoh le ahi. Ipi jeh ham itile tua hi, eiho hi, tamtah hi ti mun tina, vannoi gam tina i um tauve na. Achung le eiho lah jing India sung a um ho lah jong hi, hetna gil tah tah, sang tah tah, gichat lou beh beh min ana het tah chu. Ahivang a eima pao a jihdoh ding hi mi um jing lou. Chu hi kapoh le jeh a chu hi kan boipi. Chu hi kasei bang chun 2014 a chun thu ho hi ipi ham, translation na, ngeito ho kabol ding ipi ipi ho na. Thu ho hi post mi in na, pao ipi kisilna, kitilkhou lou bang a. Alhing lhing a jih ding ti, tilkhouna chun chu chu post ho kasem. Le 2015 vel a chun, grammar tah tah hi kahin boipi tai. Thingpen nan ga kisei jing le, eima pao a kona, eima pao hi thutah a kikhol thei lou chu. Eima pao a kona na, eima pao hi thutah a kikhol a hahsa e. Ajeh chu ipi jeh ham itile, apao hi asempa khat na, apao hi asempa kihilou jeh a ihet lou hi atam chu. Aman dang dan ho ahilou le. Vetsahnan, athuchang ho chu kihe jong le na, aman ding dan hi het hahsa, het hahsa mo. Hiche jeh a chu kei hin ipi ti kabol ham tia le, kasei bang chun Pathen lungsetna kati nom e. Mizo pao hi atho a jong na, kadei ding kasei ding. Ajih banga hi, ei pao ban tah hi, sappao jing sanga jong nom kasah chu Mizo pao hi ajih. Hijeh a chu, ajeh chu ipi jeh ham itile Mizo pao hi, a grammar tah tah kha kasim a na, kasim a. Chua kona chu English toh Mizo pao toh ei pao toh thua chu, lekhabu hi kahin jih lou ahi. Sei banga chu pao hi akhantou ding hi ti dingin, ateng le tuin lamkai ho, Thadou Kuki Literary Society ho jong chun, thukah hi seh seh jong chun, program seminar tabang ni ve nei tauve. Tichun i pao hi khohsah a, ipi ham tuin National Education Policy, 2020 a jong chun chapang kum 5 apat noilam se kati, chapang hin pol 5 apat noilam se hi na mother tongue, anu baba lekha sim ding ahi, kiti ahi. Hichun hiti ho tabang hi implement hung hi a le, ima pao a na, in sim ding u, ti ho jong chu amin jong le, pao hi, ipi ham, pao hi nam khat hi nasatah a akan khom thei chu. Pao jal a hin na. Eiho hi, tiang khat kasei le lou tua, pao hi, eiho kasei pao sa value hi lou jeng ti mai ti. Ka pohnat tah khat chu, Chavang Kut ni ho tabang hi chu kei. Kasei jeng le na. Chavang Kut ni kei jal a chu. Thadou Kuki speaking lam chun Thadou Kuki chu tho hen lang, Paite tho hen lang, Paite chu mang hen lang na, Hmar le jong Hmar pao chu mang hen lang, Lusei lang Lusei pao, Gangte ti chun, i pao chu kimang hen lang na. Hiche tekah bang ahahsa jep Hmar pao, Mizo pao, Kom pao, ahahsa jep ho chu na. Gajil ngai chu, ahahsat jeh a chu gajil ngai. Vaipi pao ho toh chu gajil ngai lou chu, hethei jing na. Eiho pao chu, Vaipi ho chu, eiho pao chu. Ka het jing in Thadou Kuki chu. Hia chu, hiti tabang a chu i pao hi choi a ding, choi sang ding. Loupisah ding na. Seibang a chu nang goupi ni pao, pao ahi. Kinelna beh a pao chu. Ajeh chu ipi jeh ham itile, i pao hi jingkah nathou a pat a, jingkah nathou a pat a, na imut le ana. Pao hi na man hi. Adang a ihon culture iti ho, nam chon ho, ahilou le von ho na. Saipi khu thanglang kiti ho chu, kum khat na, na ijat bei ham khat na kia chu, apha cheh lou chu. Nam lam ti jong chu apha cheh a, i ga musah, i ga vetsah thei lou chu. Ahivang a i pao chu, jingkah i thou a pat a, jan i mut le a kimang ahi. Ateng le bazar a chu mi khat na mu a le, ama chu ipi mi hi ham ti, na hetdoh theina bailam mi chu apao chu. Apao a pat a chu ama chu. Ama chu Naga ahi, Tangkhul ahi, ama chu Mao ahi, ama chu Nepali ahi, Bihari ahi, Chinese ahi, Japanese ahi, bang tah. Mizo ahi, na ti thei chu apao a. Hia chu identity len pen chu pao hi ahi. Seibang in pao hi khohsah ho tin pao khat hi tua hi, puna um tah khat chu i pao hi, Pakai lam kibang lou. Kibang talou. Acheng le mandan jong kibang talou na. Ijat ham khat um ta chu ka hi. Chu jal a jong hi ho lai na neo neo ba tua pat a kum 50 kum 20 le chun. Pao hi kikhen jing thei a dinmun a kium ahi, chu hi bu na ahi. Hia chu pao khat thou a na. Nam khat hi nau chu. I pao teng le literature jong hausa. Mi i thusim ahi na kipi chu. I thusim ahi bou, i thi nung jong le. Mi na sei chu i thusim chu. Nam khat dinga jong ahinpi chu, literature, history chu chu. Eiho hi, tua hi, puna um tah khat chu. 1990 Anglo-Kuki war a thusim ho ahi na. Atamjo tabang, atamjo, Doctor Alfina, mo, Zege to, mo, he, athusim tamjo kihei chu. Very, very recent na, naicha chu thil. Ahivang a, thusim tamtah chu kihe talou. Tamtah chu, i galmi ho a kona kijih doh chu. Hiti tabang dinmun a chu, literature a chu la. Hia chu puna nam. Hia chu pao hi, hia khantousah ding, na sem hoi ding, sem phat ding, ti ahi. Ei, khat, Doctor Zege te chu, asung thu hi, ima kasei lou te ti. Ipi ma, chi grammar hi pao a, ni khat ni, Doctor Seiko ni, ipi pao a na sei ham ati. Ei pao chu, ei pao a ti ji na. Ei, asung thu ahi, ajo jo le, ve nau hi tin. I khat, grammar terms ho hi, ei pao a, kikoi hahsa chu, te ka ko na, ijat ham khat na, vang chu ei pao a hung thak in, ei khat, TTLS a kaman ho jong kamang thak in. Ahivang chu tamtah hi ei pao a ka le, mi khat, mimal a ka le, ka koi jing ding a hahsa hi a chu, English le mang ahi. Ahivang ahi chen jouse le mang lou hi, ei pao a kimang ahi na. Hiche chun pao pa ho ti ho, parts of speech kiti ho hi. Hilchetna min a chang le, grammar terms, te tabang mood kiti ho, clause kiti ho, cases kiti ho, number, gender kiti ho na. Hiti ho chu English term chu, a heading a chun kipe, ahivang a hilchetna pa chu na, ei pao, hoitah a ei pao a kisei thou hi, atampa sese chu, sei banga chu, ahahsa jeh a chu. English chu kimang ahi. Ateng le, chulang hin, khat, Doctor Paothang in, hiche lekhabu hi ama jong kavetsah ahi na, hiche ama hetpeh jong, ajeh hin, chulang le, chulang hin, ama mai asah khat chu chulang hin, Thuchang jih khat le jih khat dan hi aman hoi asah ahi na. Hiche kit jong, seibang a chu Mizo hon jong na man dan khat kan vet na cha kona chu ei pao hi. Hiche, hoitah a seima le hiche, cha kona hi na ei pao a jih ding dan jong hi cha nam khat, phatchompi thei hi na. Hi hoi chu a jih na, hoi chu a jih khat ding a tekah banga, tekah banga vachatui ti ho na. Vachatui, oletui ti ho, ahilou le. Sathin, salung ti ho, jih khen ding le jih mat dan le jih khen dan chu na hiche hin chetna ho hi akipe in na. Hiche hi tunin TK le sa jong lamkai ho min. Aman pha sa ba le hiche hi, ya BA a dinga expand bol thei hi tia na. Hiche hi alhangpi a mi jouse a dinga kibol ahi. Ama bang textbook a ding bang ti ba jong le kithokhom a na hoi diu ba bol thei. Ti ba chu kahin sei na. Sei bangin, chai, thumakai, sei jong na, bol khel, sukhel, hekhel jong um thei na, ahi hin jong le, sei banga chu, pao ngailutna, pao, nam, inam pao, khantou ding deisah jal a chu, kahin bol e ti chu, kahin sei thei hi na kahin pe. Houlim manpha, tuni lekhabu thilsah jipa kon in ngai tauvin. Tuhin houlim manpha, Jinsaum Doctor Seikhoshing Singh, Chairman TKLS, manpha in hou dingin kahin temin ahi. Masan, lekhabu jihpa le aloi ho, chule, chulai a, aman adeisah a kouchung ho, chuteng le lekhabu jihpa ngailu a kikhom ho jouse chunga, chuteng le kei kaloi ho, TKLS group ho loi hihen lang, Thadou Research, ipi ta, mopohna ho chu, TRF, na, ho loi hihen lang, jong le, bon chu chunga, kipa thu kasei e. Tuna chairman, TKLS chairman, akiti vang ahi. Hetna, kei sanga he jong tampi um in, tu chunga gam a hung sungpa Thangboi, Thangboi kati, ajeh chu amin lhunga kasei nom lou chu kapa min ahi jeh. Thangboi kati, kapa jong la nei kha. Hijeh chun Thangboi a kou ahin, amin kasei nei. Aman hitabang lekha hung suh ding chu kavet le, ken 2004 a kipat a grammar class 11 and 12 a dinga kana suh ahi. Ajeh chu grammar suh ding kakihol u le kamu lou phat in, TSA Gangte, TS Gangte, na, Thangkhop, ama chu director ahi, tribal literature khat education a. Khat director ahi chun ama chu chairman kamu. Hiche a kon chun ama chu ana seina. TKLS textbook inei diu ahitah jeh in, lekhabu prose and poetry sum ding, chuteng le grammar sum ding ati. Grammar sum ding kahung kihol u, kamu jou talou. Grammar chu suhsa a kipat na ding jong kei, kasu, kakhatam ti pa chu sah ding jeng in. Imacha kihelou jeng, abul achang kihelou. Amavang, ipao chu ithoh a le grammar, ila kithoh, kithoh jeng. Ahivang grammar chu ipi ham iti kihelou jeng. Lungdon lungtah hung hi pan kei. Kipasal sah tah a chairman kahi. Ken la ta le tan, kati le tuni chan a hi. Thadou Kuki textbook grammar, class 11, 12 kana sut ahi. Chumasang chun class 9 le 10 a, Oja Pu Seiwang, headmaster Pu Kaithinmana, headmaster Pu Khun le aloi ho khat in Paojui ahin tina ana sut. Ken jong Paojui lam, Paojui chu ati poi kati jeh in, achom be khat definition khat kape kit in. Paopu dih iti diu ahi. Grammar chun pao chu apui dih ding ahi. Grammar chun ipao chu ajui a le ima tha diu ahi. Ti pa chu kana sei. Hijeh chun ipi sei jong koiman thu ahi. Chairman kahi ding jong koiman thu ahi. Paojui chu tua lekhabu sut pa Paojui ati kit in. Nikhat ni chun kakihou in, ken kavetsah. Kei a ken Paopu dih kati ahi, kavetsah. Hijeh chun thil hi definition hoitah ihet u ngai. Definition Thil sei thei lai ta mo sei sei chu. I khantou ni ni. I khantou ni ha le, ati pa chu koi a um a, hoilai a chu suhtoh ding ham. Beng i poh ding ahi jong, anam chu koi a suhtoh ding ham. Beng sunga chu anam i koi a i thei ni. Nam koi ni. Nam koi ni, i koi tu chen tel chen beng chu kipoh thei. Beng sunga chu i thei ni, ja he lo. Beng chu i poh thei tel lou chu, asunga pa chu i dei dei khum thei ti pa chu. Grammar chu, eiho, tho vang i tho ve, ahivang i nei pouve. I nei pouve ti chu, rule i nei pouve ti ve. Grammar ti chu, pao chu i tho a, ipi rule i sim ding ham ti na. Chu pao pui ding kati na pa, pao pui ding kati na pa chu, a rule pa chu sim. Hiche rule bei a i tho pao chu. Thadou is speaking correctly, but spelled wrongly, ati. I pao chu i tho ding a, i ta chu kitho a, ahivang a spelling in bol ding a chu. Imacha um thei lou. Tuni jong, Chief Guest pun. Thucheng khen dan le aman dan ti chu koi a hung koi a hung sim e. Chuti bang ma chun Bible jong asim thei lou, asim a chu ipi Pathen ti ding hung hi ta. Ahile Pathen ati chu Churachandpur lang hon Pathen ati ve ati le. Keithelmanbi lang, Sadar Hills lang hon Pathen hilou pi chu Pathen hi chu ati. Ahile Churachandpur lang hon Pathen i ti a le, I E ko ma le Pathen i ti u e ati le. Sadar Hills lang hon ita chu spelling hon sim phat Pathen hon ti ki. Iti mai mai mo sim. Hi a chu grammar pa sim. Ipi jeh a san tia, ipi boi ham tia le. Alphabet i nei. Eiho tulai Mulhau spelling, Mulhau spelling ti chu misnomer. I sei chu. Mulhau chu accent, a o kai pa chu a sei ahi. Closer teni nu pa chu spelling pa chu, alphabet pa chu a pu lou ahi. Hia chu, Pa Mulhau in accent pa le closer teni nu pa alphabet pu lou chu, pu nai sai. Eiho pao hi, a accent in a, a tone dungjuia i sei ngai. 26 alphabet a jo nai sai. 26 alphabet sunga i man thei lou chu, Q jong kiman thei lou, R jong kiman thei lou, F jong kiman thei lou. Na, ahivang chu ho loi la i man thei lou vang a chu, man thei dinga kisem chu, H, L H kisa. Kha, K H, tha, T H, chu na. Hiti tobang chu kisem lou vai, ya alphabet lou a chu, chu chu um lou kah sa chu, pao kisem thei. English a alphabet a T H um lou chu na, K H jong um lou chu. P H jong um lou. Ahivang ama spelling khu ama tone hilou a chu. Athu thu a P H man ding a chu. Photo ati uva le P H ka F man hilou chu na. Ahivang football ati uva le a sound ka ngai le chu. Fa, fa, ti chu, a fa sound pa chu pa. Ahivang spelling chu le. O sa, o kai a chu ka lou a. Amaho deidan chu a chu. Akisun chu spelling rule khat anei chu a follow. Hiche follow ding a chu alphabet 26 alphabet letters chu anei ahi. Hiche dungjuia chu ano kisun. Eihon X inei lou pi. Ahivang a, Mulhau lekhabu sung sim le chu X jong jao na kai se. Ahile hoilai pen tah chu eihon K H jong kinei lou, P H jong kinei lou, T H jong kinei lou, L H jong kinei lou. Chu la chu lekhabu, lekhabu la um lou chu, iti hoiya kona kila um. Lunglung tah. Hia chu kasei. Pa Mulhau sung accent, atone pa chu apodoh a. Closer teni nu pa chun alphabet letter pa chu apodoh a hia chu. Tuni chana hi. Tu, Thangboi grammar in sim. Hiche grammar in sim a, thucheng ho bou boipi. Spelling. kei boipi lou e. Na tho a, tia, hui a chan. Alphabet um lou a, iti lekha sim ham kati e. Na, hia chu alphabet sem a. Hia chu alphabet i nei teng lou chun, Israel lekhabu sunga grammar tia asei pa chu. Chuteng chu, athucheng ho chu, i um chu. Teng lou. Chua kona ho chu, literature chu, standard literature chu. Chi masang sea chu, i kina ding tua, local le Thadou kikah a kiboi bou bou nai. Hung kiboi bou, spelling lou, kiboi. Tu, Bangalore a chun, i kum tam chu ka la hi. Amasapen a hung pot a chun, i khu, I sound a hi. Ebola, ati, i asun masa, te bola, ati ve. Ebola, ati. Hiche i pa chu English sound a ati. Ahivang a, i khu A a, I khu E a, iti tobang hi kan thei lou tamtah um nalai. Hia chu literature a um ni. Ti kei le so, phun in ka pu in, ahivang organization level um hi ding le hin. Mi individual a thunei tamtah i um jong hi society ho thu kila hi. Hia chu society TKLS ho ka kikhom in standard spelling khat podoh te ana ti nau chu. Sona sona ahi. Hia tua kei TKLS chairman kahi ani ve na hi. Kum 10 gap, kum 10 gap sunga chun, Pu Janglim te ho loi te, kita chairman khat pa chu secretary pa. Khaimang, chuteng le chairman chu ka tai. Sujama. Amaho loi kum 10 on pu. Cha chu spelling pa chu, alphabet pa hi bol talou, spelling pa hi ana pu. Hiche bang bang chu tuni jong, Thangboi in hiche lai a spelling toh, thucheng ho, ahin sim in, ka sim in, thanom um lheh jeng e, kei a min information tamtah um e, het tamtah um e. Aman chang se khat thucheng, thuchang ati chu. Boina kham se le. Thucheng iti teng le, is it a syllable or is it a single word or is it a piece of word? Now, linguistic term sei teng le, is it a phoneme? Hello, is it a morpheme? Kan ti la. Morpheme ti ho, phoneme ti ho la chu um nalai. Phoneme ahung hi le, lekha cheng khat khat khu phoneme ti. Thucheng ahung hi khat khat khu syllable ti chu. So chu syllable, syllable khat sunga chu, ocheng, okai, hung kiti, okai khat, okai ni, hung kikhom um kiti, okai thum, hung kikhom um kiti, yo jouse chu, okai khat khat chu morpheme, hung kiti kit nalai. Kiti tobang thil tamtah, i het pha lou, i het, i thei chu nalai, thil tamtah, ahi jeh chun. Tuni jong thucheng chu ipi ham, thuchang chu ipi ham ti. Chai hoi tah in explain bol in, ahivang chu, i man thei na. Jong chu, hia chun khat cheh kichol lam, ken kahi, kasei nom chu khat cheh kichol lam, sim un lam, boi un kati. Kili boi lou le dai lou, kigel lou chu ahi. I boi talou chu chempong kipan a kipang ahi. I boi masang sea chu, chempong khoi ham, chempong hi hinam, eso tam, ipi tam ti kidon lou chu. Kama che ding te lou che hi, kicho, kipo lou, kipo lou, chen chu kino. Hia chun chi sim un lam, lekhabu lam, pi jong sim un lam. Hile chu, hoilai a chen chu nolhim ngai, hoilai a chu nolhim lou ham, ti ho. Sopi ho kihol a mi um na, nangho gamkai osu ahi chu. Record, ati. Ahivang ama sei teng chu, decode. Hiti tobang bang chu. Lekhabu a um sut kha ta, tua chu. Sei na. Houlimna sei chu kho lou chu. Ano lou sei ta. It's all, everybody is free to speak as they like. Ahivang in writing, hui te chu, it's a decode. Decode on the one. Na, Republic Day, Republic Day, iti tia, ahivang assurance a sutpi tho chu. Ahivang a sut vang a chu, D hung sut phat uva chu, boi um ahi ta chu. Na, hia chu, tampi sei lou. Alphabet ati pi dei ti mo hi, number one. Chuteng a chu, grammar bul chu, foundation chu, alphabet. Chuteng a chu, grammar bul kit na ding chu, ipi ham ti, paocheng, kicha paochang, paocheng, khen. Ijo te na kini, keu. Sei ding tampi um, keu ding lou chu thil pha bol chu. Na, kina khel khel ngai lou chu keu ding te. Tua tha lou Kuki, i kina um chu keu ding lou chu. Keu ding le na mo, ai mo. A pao lou ta ta. Mo khan Kuki a pao ma khan tha lou pao chu. A pao pao chu si mo. It belongs to anybody. And it belongs to nobody. That can be understood. Nobody inherit. Ahilou le, ka pu ka pa khang a keima i kikhen te kiti chu. Hoiya kona hin thou pon ham ti, koima cha he lou ti lou cha, ahivang hichu chu. Hichu ngai lou ni. Spelling ti hen la, alphabet ti hen la, i pao chu phat jang kisut te le, kina lou ni. Hia chu kina ta hia court case ko nei ba. High Court court case a chu. Expert ho ko kina. Thuchai nei ba. Ko ko thuchai nei ba ding ho. Bol ta lou. Kol le ba ho khat. Linguistic expert kahi. Ati hia chu. Ama sei sei a chu. Tuna hi. Thadou hyphen Kuki. Ti e. Hyphen koi pa. Na, hyphen koi pa, koi ham, kol chu. Aban hoiya, kona Kuki hena, Thadou hena. Na, history ha koi kati na he. Na, ahivang a chu linguistic experts chu. Linguistic expert hi a bot ma ni ham je. Linguistic Thadou Kuki pao hi, ei pao hi. Chia Thadou Kuki pao man ti ta, ei pao man ti ta. Ei mi ni hi wa chu na pao man thoi chu wa chu. Hiche lai pa ta ya chu ama khun. Amu dan a chu Thadou ho group toh, Kuki ho group toh ei mu chu. Thadou dan chu na. Ya chu ma Thadou hyphen Kuki. Ingol la sa hi na me. Ahivang na hon TKSM hyphen hi kaman hi se ni ti le. I kito ni pe. Phung le chang a i kikai. Literature in phung le chang he poi. Pao he he. Kati ba. Phung le chang hon pu ko ka phal lou. Hia chu Thadou Kuki TKLS hi phung le chang ka not lou uva, politics ka not lou uva, literature ka chepi uva. Hia chu literature chu ipi ham, a foundation chu alphabet hi, ani na chu paocheng, syllable, hung ngai, syllable bana kona chu word combination ti tua pan sei. Hoi le hoi hi kom a, hoi le hoi hi kom a. Ye. Pastor pun, pun sei, Hebrew a, matek kiti ho, makep kiti ho, na, makep khu eiho ni na hi, hyphen, ma chi. Pao chu, compound hung hi, tu chen hung chu, compound hung hi. Chi makep kiti pa chu, hung ki makep ho, hyphen. Hiti tabang thil chu hi, tuni grammar. Hiche grammar hi, akipan ahi. Hijeh chun, lekhabu tamtah nang sun nalai ding ahi. Ken lekhabu sun pa kong, koi kong, na lekhabu hi textbook committee a um in, amaho kong, copy khat khat pe nang sim u hen. Hiche jong hi, amaho textbook dinga recommend abol a le, TKLS committee kong pe. No, no, recommend kabol, ana ti pe. Hijeh chun tuna kikhom a, lungset tah a kasei u, achaina hi. I pao hi alphabet aumpoi, grammar inei in, rule inei poi. We speak grammatically, but we don't have grammar rules. Hiti, rule um teng a chun one, two, three, this and that. Chikal wala kichi ti le. Chun lou le, jong pat thei, abu langa jong pat thei. Che u, u che, ti ho. Inom tah a he, ahung a la. Hichu literature standard. Quality of the standards of literature should be, it has to follow a norm. It has to be standardized. Particular rules nang put um ji, um sa um ji. Iti ma ko, literature sa. Lekhabu i sut sut hi. Ai, mas ma sim te. Ai, ba, sim te. Lekhabu i sim te. Lekhabu sim a, kipan thei tampi um i sim thei ngai kasa. Kei jong tuhin grammar kum 10 val kahin sim tan, 2004 a pat a kasim, tuni chan kasim nalai. Achomkhat chu grammar textbook um in sin, textbook in class 11, 12 a te kamang in. Kei jong kasim a kaboi. Hepoi, asun pa kahi a chu themkhat beh hepoi. Student ho, grammar le asim thei, eisun pa chu asim thei ta le, zero a chu, question paper set akibol le, grammar pa ta le. Grammar mark 10 ma ma chu le. Ka 35, 45 ma chu. Ahivanga, question paper kasim le chu grammar mark ma se prose poetry so te. Chuteng chun, mark hung kipe teng le, mark asan thei, subject dang a cover cover thei, prose poetry a mark chu, grammar kisun pa mark lou sin chu prose poetry na kila, result hung pon teng le, high mark, highest mark tia chu, eima literature ka vernacular kibe na, mai mai se, hia chu literature textbook chungchang ni na ni, boina um ta, ipa chu ka sa. Hia chu alphabet ni ngai ve, pao ni rule khat ngai ve, rule a chu ipi ipi ham pao hi ipi ham ti ho, kan no chu English a ki parts of speech. English a bol, every person, every world language has got a parts of speech. Ahivanga, amaho syntax, sentence formation, grammar a pa, verb, noun, preposition, adjective, ti ho, predicate, ti ho, ma chu. I hung suhto teng le, ei pao chu, sap pao, a kitu chu chu ti. Hebrew pao a jong chuti thou ahi. Kei jong Hebrew themkhat kasim in. Hijeh chun Hebrew pao a sap pao kiti a apao. Amaho pao, jet langa kona vei langa tahsan, tai kile kha sa. Oh, hiti langa kasim. Chinese ho, Japanese ho, hita a sut sut. Hita bang chu, non chu, rule khat chu, hoilai chu, na vah pen a, English a chu, na vah pen e chu, vei langa i kona, jet langa i sut ni chu, hise he pen pa chu, i sumang thei lou chu, tua hi, chu chu ni mai. Ale lekha jen chu, ka loi bol chu, lekha jen chu tamtah, Lungkhao ti pa khat na, lekha jen hung pon, chuteng le, Ipi ta Israel pa chu khat hung pon. Hichun lekha jen tamtah pon. Ahivang chu ho loi chu. Ticket AC ki proof lou ahi. Ajeh chu eiho boncha ahi. English script, ahilou le Roman script ti pa chu. Iti a pat a, lekha i sim ti a pat a, tum manchah u ahi a chu. Chulai pa chu, tuni chan a hi man jin. Roman script pa chu, i kisem hoi ti uva, i kisem ve ti uva. Ading ham, ti pa ti a, kin alphabet system. Alphabet system chu, consonant 26 kasem in, vowel 12 kasem in, aboncha a ka lekha jen 21. Hiche pa chu ken tua hi publish kabol in, tua ita khatvei resource person ila pa chu ken ka hi. Ita Paothang. Paothang ha chu ama chu PhD linguistic na. Ama chu copy kape, chuteng seminar kabol in chun. Hiche hi man thei in, hiche man thei lou in, Mulhau spelling a kona i man lou, i tabang i sem, i ngai ti ho chu kasei. kisei. Tuna hi lecture kan mo bol put ahi. Ahi chu lekha chungchang thu ahi ta hi ahi. Midang khat seisan kati le mi ipi ipi tia kanu nu kan sei. Sei na pha, chan kanei jin na chu kipa. Thu kasei, kachan ni ka tu ma. Nahet thei vang, nahet mo vang, nahet mo jong le. Jen tia, nahet mo be ho. Gilou thei le ti chu kasei. Ole tuni kasei ma kon chu lekhabu kichoh cheu lang, phatechan sim lang. Chuteng le, chang kona hi nang gel ding na, ama gel ding a. Ama sei chan mi hi pom ding ahi. Ama sei hi ati lou lai, ama sei ding ahi. Ti chu ahi ta. Ti chan chu. Kei san chu tuni a hi, an sei chu kipa e. Tuhin lekhabu chungchang a houlim nei dingin Doctor J. Guite, Associate Professor, MU, aman phat la dingin kahin temmin ahi. Kai na phone, phone a chu, ai poi, option to. Chi kei, history hi le bang chu ka tha mo, ko, sei sei na ka lo sei. Pao bang chu, khoi mo khoi. Pao bang chu, chu kha ko. Chalai chi ni ka sei ko, ka chu kha. Ama ni pi da nai na hung ka ti, nai na hung ka ti. Mi, in chan ko lo ma ta, kon ka ti na so, ki sa ko. Aja pai, agreement ka ti, ka chung sa so, ka area hi ko, chu i ma ka se. Ti lo ka sa sa ki sa so, a ki mo te. Ai na, ko ma ko ma te pa so, ni na. Kan kiti se. Tia sa hung le le, tunia le, kisei jong. Program le, chungchang, chungchang ko sei, pangkhat le sei le, pa jing dam pa sa ni. Asung thu ba sa sei. Amasapen in, tuni kikhopna si, mo sa ni. Kan ding, Delhi Hotel pa hi kan pahcha mong mong e. Ahi chu, chutabang lekha hi, mi tamtah chot mong mong, PhD mong mong, chot mong mong. PhD mu kham sen. Nangin university a bol bol pa ka si tu mi tu. Tunia hi, sei ding a sei, a sei ding ni chu, Doctor Jangkhotang tia sei ding. Lekha hi, hitobang lekha bol, hi mai hi. Kum ijat bol le, min PhD kum nga, chingkal la, tunia hi ko, ana, PhD sei, a sei chu. Nangin, lekha bol ka sei, ji, ei mi la ji, Thadou ki grammar hi, bol hi khe bol. Mary Kim bang chu PhD sai. Thil hahsatna kasei bang pen chu, chu bang thil bol bol hi, thil bol hi bol. Ahin hahsatna thu pa hi, a comment hi thil bol. Pachat ding thu, chu ding thu, thu sei ding bang, masanga ding chu, amani hi, law society expert. Pu Saikai, Pu Saikai, Pu Mami, chukit le, kin ama pa mi le sei sei le, so linguist ho subject ahi. MU Linguistic Department, PhD program, Hyderabad pa jo, ama sin sa le. Ken kithopi nge ti, lekhabu chu comment ni sa le. Chong chu, chong lom chu ti. Hijeh chun, case kahung ji. Hiche lekhabu hi, asung thu chu le ta le, hiche briefly ma chong sei ta le, Kusei ko le kusei ko le. Thil umdan ma jong sei. Crux of grammar ma jong. Heads of the, so sei be, sei be ding ko. Ahinla kin, kahin be ko chu. Pachat thu chu. Hiche chu ama hi thilbol pa hi pachat kibol. Hiche hi hi right timing kati. Adeh seh na, ijat sot lou, tua society lou ma sa. Tia, hesoh kei ding hi New Education Policy, Government of India, all India mo New Education Policy implement, university level, college level, school level, New Education Policy tua hi implement mo. Hiche ba, athah khat chu vernacular literacy. Primary level, high school level a hi vernacular teaching, learning, training process priority hi chu. Hiche New Education Policy. Hiche a hi mi jouse hi, community jouse hi, hiche a, mi jouse hi, home farm se, home gam. Hiho hi Kuki Research Forum in seminar tah a, Beijing a kibol. Hiche a society a hi, ipi vang a, ipi bol a, pam ipi bol a, kisei bol. Education Department langa experts ho, ani bol a bol. Amahon aseina uva, khopin chu ahile, hiche a expert ten chu literature hi sa ma, literature hi la sa mong mong ni. Hiche new system a hi, ana thei diu a literature hi suhhat ngai diu a. Hichu literature langa koi ho na so ke. Chu expert hon chu comment ape chu. Hiche pa hi, kuloma jing sai ko ding. Hiche new education system hi, hung chi na hi le. Ichate ho, nursery a pat sa, class a pat chu, ei pao a hi ding te le. Ahi ding ho chu, kuni hi ding ho na. Ahi ding ho hi masa na hi chu. Oi ho chu, syllabus ko ka syllabus pa chu, ei pao a le, ei pao a chu, chapang chu ni hi ding ho chu. Ahi tuni ding chu, village, examine, in se su ke ta. Problem khat chu, problem tamtah chu nei na chu. Problem, one of these primary problems is spelling. Spelling hi, WhatsApp ko lai di, ka information technology tamtah, social network group khat me me si na, le pa ki spell khat chan. Spelling chom chu kitoh jeng na. Ahile lekhabu khat hi sim le chun, author pa na me me le, every three, four page a spelling kibol ni. Chutobang problem hi face. Hiche, mi bang khat chun, hiche serious e koi koi ti, mi dang khat chun. Ahivang expert ho tam jong asei hi, hiche problem very serious. Ka experience kasei le, research kabol le, PhD kabol le chu, Portuguese pao, Portuguese pao hi, record ho, Portuguese ho, India ho, French, Portuguese, Dutch kiti ho, chutobang pao hi, amaho, British te ho, masanga hi India ho, chutobang ho, amaho record ho, hi sim athei dinga chu, apao te ho. Na pao hi kache lou le, problem chu, tulai pao kilou chu, tulai a pao kilou chu. Apao spelling chu, na hi, chom chi na. Original record chu kasim ding ngai lou chu. Hiche khanglai a pao a chu, akisim chu, akisim pao chu. Ahile, hiche chu English pao face ni na. British te, 16, 17th century lai a record ho sim le chu, tulai spelling ni chu. Kasei nom chu ipi ham itile, khang khat a hi mi jousen apao hi, chom chom stage chom chom kiface. Spelling hi mi jousen kiface ka stage. Hiche hi min ipi ti spelling problem pa hi standardize pa hi pan ma pa chu, mi jousen ki experience. Eiho hi, i ka tai le, masang lai a mi mi level khat mai, seng khat mai a, sap te ho mai. Anu, anu ma spelling na pao kisim na, tu khang a kisim a kisim lou thei. Kiboi tu pa chu, this case chu, tua hi kiboi chu. Hiche gel leu chun, kum 50, kum 100 teu le chang le, tuna thil chu hi sim a, sim a nang le, boi so. A meaning, ijat a spelling chu a, a meaning hi, chom chom a hi kai ta ta. Chuti bang hi, pao hi serious poi ta hi, spelling serious poi ta hi gel kha, ka sei nom chu, Khonunga i khang i chai, i chai na te ni le. Tu le tua hi requirement, education system policy a requirement ni tu ni, number one priority khat chu paochang. Hiche paochang pa hi i bol pa hi standardized bol. European Portuguese sei ta, Portuguese te experience in, ama la hi, 11, 12 century ka lai pao hi, leng te ho, te ho hi, ka leng pao hi, yo dang pao hi, ama hi, lekha sim ta, kan sim ta. Ahivang kum sang ijat ham khat hi, kum ja ijat ham khat hi, mo spelling boi. Ahile, Portugal hi Republic of India, 1911 a hi, ti se, chubang a ti chu, pao hi, yo, Portugal hi, Portuguese ho hi, tam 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 lo, Brazil na, Brazil hi, South America, mun chom chom a India hi, Portuguese ho hi, spelling hi, a pao chu sei, pao hi, khat ahi, spelling hi, jat, ama hi sei. Hiche government hi, Portugal government hi, 1911 a hi, commission, chang hi chu, expert of philology, sila, hi, pao, commission, amaho hi study in bol, hiche standard orthography, spelling pa hi, ahin bol, asapen a hi Portugal a hi, hichu an use pa, amaho colonies pa, sia hi, man ding a hi chu. Tunia hi problem face ta. Kasei nom chu hile, society khat chu, hiche problem hi face, news face, ahina, how are we going to overcome? Na, ipi bol a standard spelling khat chu nei thei. Takin kachan a expert kahi a, hiche hi, i man kile kasei chu chi lou chu. Ahi chu spelling hi more of agreement ahi. Even expert in say. Spelling hi, i kai dan dan, achu mana, i ke thema kichai jeng. A kai dan chu mana kichai jeng. Chu i padi ta chu, chu ai ba chu. Problem chu ya, kin spelling chu ka man ni na chu man ni man chu, i man chu ke problem ta chu. Asim mo ni ta chu. Hiche va chu dinmun face, hiche va hi i ti din na. Ong nan chu, Literature Society te ho chu, hiche, te ho standard spelling a nang ngai na. Ahilou va, ma to, kong thei va chu, high level, PhD level, expert committee khat chu bol a, mo chu bol a, chu option dang ta um na. Ahinla objective chu, hiche vang hi standard spelling khat vang hi. Standard spelling hung ding ahile, dictionary khat chu khat nei thei va le, grammar lam chu hung ve ding na. Tunin grammar hi, Pu Thangboi jih tai, Khanina jih tai, Pu Seikon jih tai, tamtah jih tai. Spelling boi, spelling tam kibang lou ding. A grammar chu kilan jong le, spelling chu kilan tho chu. Adeh deh tulai information technology lai, computer khun spelling hi very consistent. A pan a A na pan sa ka le, chu chang A to. Hia chu spelling pa hi kei gel dan in tuni chule khu si. Grammar bol, grammar jong hi tu le tu a nei chan tu chan chu. New Education Policy hung tak tu na chu spelling na bol. Hiche pa chu, i bol va le, Missionary ho toh khat anei thei ding ahi. Chutah le Kuki Literature Society, Kuki Literature Society, koi hijongle, tuna boipi diu hi, amin pass bou, literature pa, chu thupi kisa. Amin jong tu, a literature tu. Society tamtah kinei ta, so ta, except religious literature. Hou lang vang chu, Pathen thu lang vang chu, akihat lang jing le, literature, Bible chu kinei tamtah kinei chu. Ahinla secular lang in ding a, tunin, um dan chu, Thadou Kuki department khat, MU chu tu ta te ti le, number one a ti le chu literature a nei lo. Poetry jat nei lo. Ahilou le novel jat nei lo. Grammar nei lo, dictionary nei lo. Ezekiel jong nei lo, min ko, na pao, na spelling nei nai lo, nei nai lo. Kigong lou chu na thil thei sei. Hiche tabang issue khat hi, tuni, lekhabu release, very important addition to our literature. Inei thei jong na hi, hiche jong hi, tuna kikhom a tamjo, hiche lama lou in, ibol diu chu, ine thei chan a ding. Hiche literature pa enrich bol ding. But ala la la pa chu request ka bol. Ding ya ni author pa jong hin tuni hi, khatna bol hi, achaina hi ban, na ye. Hiche kipatna lang, aban kibol. Expert ho, dang dang ho. Brother Pau Thang ho, Mary Kim ho, amaho toh, chi pang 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 na le chun, literature pa enrich ni. Literature enrich pa hi, lekhabu mai mai chu, paocham ni, sap pao bu mai chu, tunia hi sap pao helou chu, list tu pa hi chu, internet le, sap pao bu, 80% bu, one word chu. Mi na la pao. Iva hi mi pao la pa hi, hi thana, thana, hi sei sei chu na, mi pao hi la pa hi. Ai mo mo ai pao, phu yang chu, phu sa na chu, pao sa na chu, spelling pa chu kihei pu thil ma ai pao hi kichai chu. Pao khat bol bol hi, niang ngai, sap ten, khat chomna le, tuni international language ni pa hi, 80% sap pao, mi pao, 20% pao enriching bol ni, language pa hi enrich bol ni, paocham enrich bol ni, spelling bol ni si, grammar ni, so, si, chate ho hi, tua nursery a khosa hi, ei pao hi kan ni lampi ni. Icho spelling ni pao ho hi, ma, grammar jong, dictionary chang, kan te kita de, pao chu, jachat um kasa. Kipa ni kan, adeh deh Literature Society hon, akem kem ho to chu. Kipa chu, tunia chu, subject ke ko ke, kan ke, ema, kana, kan se, kan chu. Tuin abana houlim nei dingin Pu Janglim, Secretary, TKLS, kahin koi ahi. Themkhat vang kan sei teitei ding, teitei ding un lang. Masa, masa, Pu Pidung le hi, chule Doctor Jeiho, chule Doctor Reverend Pu Satkai. Jana, jana salam kahin pe masa ahi. Thusei masa ho hin themkhat khat chu ahin seisoh kei, kei vang grammar them lou kahi, sap pao them vang kathem pon e. TKLS Secretary a kapan hi ana tong lou kahi, asunga chi grammar thu ho, English thu ho vang ken kaha he lou kahi. Ahinla tuni chan geiya kimachal dan hi, in le na hile, lekhabu ho jong hi themkhat hung kisem hoi be thei in, sum le pai ho jong themkhat ahin kinei be thei in hung kimachal thei in ahi. Grammar thu ahin, Pu Thangboi hi kana kihet lou e. Tua kahung kihet le kakho hon jong nai cha cha e. January tarik 3 le 4 a hi spelling thu a hi, uniform spelling thu a hi, Kuki in a hi nasatah a kikhom a, breakfast ne ding, lunch ne ding, isei chai tah a kikhen lou ding a program kana sem u. Hia chu Doctor Paothang, Doctor Paothang hi eiho Kukite lah a dinga asang pen ahitai, linguistic a dinga. North East a tribal ho jong a spelling a boi le ama kidoh ji uve. South East Asia a tribal ho. Hia chu eiho lah a hi aheng aheng ahi jiu a chu, hitobang workshop chu ana kibol man lou, kei jong kagel na sot pen ahitai. Ahile, nangin lekha nasut jongle spelling naman dan jat chu, aman asut jongle chu, aman asut jongle chu. Textbook a kichoi ho, himi chom chom kisun ahi. Uniformity um thei lou ahi. Standard jong um thei lou ahi. Hia chu, seilhah teitei dinga chu, tarik 3 le 4 chu, sum alut le lut ta kati uva society in, an neh jong kapol uva, breakfast jong kapol uva, TA ding kisan na chu, mi jong mi jouse 1000 lut. Ahile, tarik 3 ni a hin kibol le, a leading ni a hin Modi ahung a le, ka program chu eisuh kei le, hilang bol thei talou, ti kan ti pa uva chu. Tarik 3 a chu, ahita chu, kichai ahi, ahinla, tamjo chu, kasei. Hia chu, tamtah, isei uva chu, kisei ding ahi. Eiho lah a master brain, Doctor Paothang in ahin gon ho hi, ivetpi uva, akitoh thei lou lai ho chu consensus a, na, ikinopto uva, uniform a khat iche ding ngai. Hiche ding hi iti implement bol ding ham ti bou hi kiboipi ahitan. Janhi a chun Doctor Paothang toh kakihou. Oi Pu Thangboi, grammar thu le a spelling ana kasei. Tua eihon idei don toh vang chu 90 percent hi a spelling hi igon dan toh kitoh ahitai ati. Hiche chu hoitah in sim u hitin, mi jousen kichoh u hitin, simsoh kei u hitin, aban le, itiham khat a meeting ima hung kikou a, japi kikhop a seikhom ding a hung jong isei khom thei. Ken kana gel a chu, Kuki in a chun, society jouse, civil society jouse, kikou khom hen lang, lhangpung in kibol le kati le, phalbi lai ahile, resource person pan, limited tah in chuti anei. Ahijeh a chu, ale, neh le chah, society min podoh ding le, mi jouse kibol jou lou ding ahi vang a chu, mi 20, 30 bep in, ana kibol ahi. Hijongle, ana kimachal in, online a jong discussion kibol kit in, adung a chu. Ipi jongle, kikhel ding deilou i um in, adeilou loi um in. Spelling khel ding ti ahipoi. Ahoilou lai sem hoi ve ding ti ahipoi. Ikhel diu ahipoi. Alhing jep lou, asodoh thei jep lou ho chu, hiche koi ve u tin. Hilai a boi behseh hiche bol te ti maimai ahi, kikhel ding khat cha umpoi. Hia chu, midang gel a chu, hou lamkai, pang tah in bol thei dan uva, seidoh um e. Hijong chu ahi behseh poi. Ikikhel ngap chat lou a, ikisem phat ngap chat lou a chu, akhang, akhang, akhang a chu ta hi, isei ding ding ahi. Hiche full stop umna dinga chu kikhel masa chu ngai ahi. Hijeh a chu, hitobang program chu kana gon u le, Thangboi le Vaipu Paothang hi ana kihetto jing u ahi jeh a chu, Thangboi ahung lut le, lekhabu kasem e ati le, ahung kivet le, aban ban, ahung chan dia, ahung chat ahi. Kipa um tah e, koima cha keu. Literature Society lekhabu khat tana dinga khu, a copy 100, 200 tana dinga 20000, 50000 lut ahi. Pathen lungset in eiho, Thadou Kuki subject la hi tribal la tam pen hi. Class 10 a hi mi 4000 val in, Thadou Kuki subject la ahi. Tribal dang ho sese akivop khom pha lou chu. Hia chu lekhabu khat hin tan dinga hi copy 2000 tan dinga lakh 2 lang chang lut ahi. Hitobang chu hin, spelling a hi, ipi a chu spelling hi, semhoi lou kho ham iti ahi. I literature chu in dopsang diu, in sem a tua kinga thei lou ding ahi tia chu, in semhoi ding phat na chu, spelling i kinel vel nau, mi jouse i hetna pau chu, i sei sei ding na lou diuva, uniform khat na i che ding na chu, sut dan hi jong le, tho dan hi jong le, i hung kito ding na chu, i hung kito ding. Doctor Paothang, eimi te kito mo behseh, spelling le kito na ti ho te ati. Hitobang chu. Hia chu, hiche tua, Thadou Kuki kiti pen pa hi ahile, Literature Society thunei noiya um lou ati ta chu. Hiche min hi eihet khum uva, hiche min a hi state government noiya, High Court in jong soi anam khum a, expert committee jong soi anam khum a, kidei le kidei lou le hiche min a hi lekha eisei sei. Hiche laiya, ana kinel ho, kum ho khu, amaho kihoupi u nga le gam, lekha isim u hi. Hia chu, hiche sem ho khu kilungngat a, hiche min a khu chate u lekha sim theina ding kihung a, tun chan a kiche che hi, Literature Society a hin, politics a lut pon ahi. Hia chu khangthah te ho jouse, kati u ahi, kacho u ahi. Hiche hin, hiche min kihou hi um, imacha kei kou te, ipa pa hin phat khat le lampi hung men tin. Akisei tou jong um nante hiche. Kum tamtah tah hiche, igel uva, phat isuhmang uva, ikhantou lou sang uvin. Hilang pau gel tau hitin, hilanga i literature pau hi, hatah in pan le van, ti chu, kahin tina nom ahi ve. Doctor J. Guite chunga hin kipa matah khat kakihe hon pon. Langol KSO magazine kasim a ahile, Khulkunte thusim asut khat kahin mu. Kasim a le hoi kasah dan chu. Ahithei le semhoi be hen lang, sut be hen lang, tua BA subject a hin article khat in kikoi le hin kati in lhan lang kalhan hoi tan e. Sim teitei dinga hi, approve ahin bol uva chun, Khulkunte thusim hi ajeh chu, Sapten eisut teu le, leiko a potdoh dan a, eisim, eisun le, leiko a pot, ahung potdoh nan chu leiko vang chu hi maithei nante, Doctor J. Paite in idea pe. Ahivanga, kuhong kep kiti khat a, te khomin khojat jat kihol le, ahithei lou ti. Hitobang khat, research scholar ho, hetna nei tahtah ho hi, ngaichat hi, kipah u lou hi, chule, athem hon lekha sut teng le, atamjo a English a sut hi. Eiho pao a hi, um behseh lou ahi, class asang lama hin join teng le, i pao eiho literature hi kihol mo ji, apehpeh na hi, khat kiledohsah ji a, kibolsah ji ahi. Pathen lungsetna i dam le, kum 10 masanga hi, eiho pao vang lecturer hung kila te, kaginchat dan. I chate hovin, lecturer post ahin dan diu chu. Tutua jong kipan pan tan, hichea chu Literature Society jong ahithei le, kana thei chan a hi MA gei gei hi class lekhabu semdoh lou ding kiti e. Hiche ahin tunin Pathen in damna eipeuvin, Doctor J. Guite toh kimu, kimaina thei jeng lam ama chunga atehsah kipa thu kaseiyin, Doctor Reverend Pu Satkai, aman, ama tan asei ho lam chu, kahethem soh kei in. Angaichat, kaha khohsah tuntun. Ahi. Gel lou a khoh lou se chu asei. Koimacha apa ngai lou in lou. Eiho lungthim su, eiho kikah kitu mo no ja hiche lung lou thei lou thu. Chun, workshop kabol uva chu, chun Pu Letphatinthang in, Letphatinthang nang chu a kou a kakou e. Mi angai, pao ngailu mong mong hi, alhom in, Delhi a hung jong chun, city mu hi jong chun, nahung jeng de. Nahung de, na bahara chu, dan hung khat, percentage dan hung khat, society kibong nante kati lam a jong chu ta hoi a, hung jeng de, ngailu nei ta. Hitabanga chu kichat lai hin, sipte ho tunin, Sopi Thangboi in hiche Thadou Kuki grammar ahin ti ahin, kasei ma bangin, thu ahe ho lah lah a, athu kihah lah pen chu Doctor Paothang thu ahitan. Hijeh a chu ama sei dungjuiya 90% spelling hi man thei ahitai, ati ahi. Hiche spelling thu a hi kona achen achai a, imacha khat vang chu kichai lou lai ahi jeh chu. Hiche simsuh kei utin, ama akhoh le, hiche a hi ngaichat hung hi ahi chun, ama jong hin asim hoi ve a, school a jong ikisim thei diuva, in sim diu ahi. Hichan chu kaga sei hen lang, kasei khel kasei val um le kingaidam utin, bonchauva chunga kipah e, hichan chu ta. Abanin, houlimna aneina dingin Thadou Linguistic Forum ho kahin kou ding ahi. Abana hi, houlimna abana hi Mongpijang Haosapu in apha ahin koi dingin kahin tem e. Pathen in damna eipeuvin, vannoi leiset boina hahsatna jat chom chom um jongle, boina ho a konin Pathen in ikangse uvin, adia tunia koi ang thangin, hilai muna program nei dinga, ngaito aneina jal a, ja um tah pate ho, hung kiminpha ho jong nangho, lai muna phat hung thot tah ho, boina um ding la nahung uva, pan nahung lah jeh uvin, kipa thu kahin phong uve. Kipa me. Tuni, ka u in, lai muna kin nei ding toh kin aneina chunga hin, keiho, Mongpijang lama kona, ka outreach member ho toh, chutah le khosung mi abonchan hijongle, ahung thei chan chan themkhat, keiho jong kahung lhatpeh ho hi, kahung lhatpeh uve. Achung chuna, tunia, thu ngai tah tah pate ho nei seipeh ho jong hi, agil in, hiche jong nachunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tunia, keihon bol thei chu kanei poi, hijongle, ka u in kin khat anei tah jeh a chu, ponsilpi ding khat jong ngaito kanei, hijeh a chu, List Outreach lama kona, lamkai teni, pon chu in join lang, lama. Kile kile ngal ta jeh a chu, keiho, keima individual kile tan in, keima individual a hon, pon khat kaseipeh nom in, kanu in choi in tin kanu neo ve. Chutah le ama man, pon silpeh nom le kilom in, hiche chu ama phat. Kan pon sil chu chu kan thusei le kan kiti chu chu na kipa u, maimo na kipa na jong tute asung, kasung ko ru pi na, akipa na maimo na jong kajui pi ti asa na chu na kipa na jong chu kipe. Tua pa, chan chu tante, akipa uve, hung gam, kanu a, ulang min a ko ba, akin boina tamtah um jongle, na, khomun a, Masapen in, nia in themgao pan kihou in lang, Chinjang ho, adeh in, nia, Thadou Kuki Grammar author Pu Jangkhothang Thangboi, vachan kajah le, bana kahin phong e. Kei le kamin Lalminlen ahin, loi ho khat in min kou na jal a chu, hung val le, hung val lut ahin. Gosen ti newspaper chu najah kha diu ahin. Chua chun, loi ho toh board member chu kana pan uva. Tua chu newspaper chu ana kiche pin le, ahung kit tan. Chomkhat jouvin, Eimi Times tin, Lungset toh Elder Doctor Lungkhone, amani in tin jal chu proprietor in kana pang in, hipat a chu, tua chu kahung boipi uva, hung kiche ahin, jongle tuin kapang tai. Kasei nom chu le, tunia, hiche lekhabu themsona, ute pa, pate ho, chuteng le, atin Thadou Kuki Linguistic Society hen lang, lang, lang ho, eiseipeh ho chu tamtah, phatchompi diu, ihetlou jong tamtah eiseipeh leng ken jong, point khat le ni kasei, ngahpeh nom ahin, mo peh ding. Chusang chun, Keiho, JNU a kaling lai uva, Lalpa, Lungzama, ama toh hin, tuan jong, forum khat kana sem in, pet chu, research scholarship, FOSAT, lou chu, bang tam kei tapon, chi jong kahi, bang ten, loi pai ho lai a, ana kikhompi ho chu, tun, bon in, Doctor Lamjahou, Kei le tua Pu Jangmani mai KSO President nahin, Doctor Ngamjahou chu Secretary nahin, kei chu chule chu Sports Secretary kana tu hin. Tua ta chu pen, Pu Wa kana chi tiu hin. JNU a chu keiho Linguistics, MA Linguistics kana sim in, MPhil chan chu kana bol in. Kana dalha hin PhD bol louvin. Hiti chun, background chu chan kasei hin. Kasei nom pen chu le, eiho, chi lekha, chi MA sim pen chun senior ti dan tin la toh thei. Ahilou le, pao le ham thu ahi. Koimacha um lou jeh chun, interest chu kana lut jong pai thei. Jongle, ipa um ten meeting kibol chu, kei junior ho hin, aman PhD ho hin bol in pen chai thei. Tachun society a dinga pachom tahtah hin bol lou le. Tunia chu kasei nom chu, eiho pao hi, Thadou pao ti ham, Kuki pao ti ham, eimi time khat chu, bil le kam, jet dem kham, amin tamtah sei in. Kei chu eimi ti le, common pen lou ham, eimi time khat chu suggest kana bol an chi pa hi. Tunia hin, so han, eimi time la, la jeng, eimi pao hi, kasei tua chu, te pa te ho, en se, spelling a, boi ta, sei so ke, eiho boi hi, spelling hi, kasei nom e. Vannoi leiset a pao hi, language hi sound based, spelling based na. Tua sappao ho spelling based ti thei hi. Eiho a hi, ipi ham tile sound based ti nom e. Ajeh chu sound a hi boi lou chu. Kei ka tho le, koi tho jong le, a meaning imat thei ve. Spelling ho hi tile boi ve. Ateng le, pao hi variation tamtah um in, regional variation tamtah um in tua hi. Chuchun tua ho, pao tho dan, kai dan la chuchun, kikhe jep in, Southern East ho themkhat kikhe, Phailam ho themkhat kikhe jep in. Chua kikhe na variation jong hi, themkhat aum in. Chua sound based tina chu, pao hi spoken English, written English, spoken language, written language. Ti address bol ding pai society ho. Koi pi root cause chu ahin. Hijeh chun, consonant nei pouvin, vowels nei pouvin, if Diphthongs le, tin le, morphology, le word structure pa, atin syntax, tamtah mun choi, seilou chu, hesoh ding choi, ipi ham, akiche neilou chu ahi. Pao chu sei literature, boi ve, pao. Inei tauvin le, class 8, 9 hin sim mo, lekha English pao hin sim mo chun, ei pao chu kasim mo behseh lou. Hichun ahithei le, chi standard, eiho a, toh inei lou pao hin, chi sem lou a, hoitah chi, aneo a kona hin khen lou, hin chi pi lou le. MA, BSc lou le. Iboi boi leng lou le. Eiho a kona chi ka khen thei, school jong nei lou, hichun, ahithei le, Sunday school nei, Sunday school ngai, chi literature pa hi, sim lou pa, chapang ho, cha kona hung sim le, hung khonung a, iboi le pa, best hung bol le ti hi. Hijeh chun, eiho a hi, isei bol a chun, spelling hi bol bol, sound, a sound pa hi, pa chu, la sei lou nom hen. Hijeh chun a sound boi lou chu, boi lou tu pa chu. Hem lo sei lou pa, sound pa, consonant, vowels, diphthongs, a consonant la, hem glottal sound ni, affricates, aspiration, achoi hi, eihon mi a ikah pan ma, cha kona chu sim lou thei ma, ti ahi. Achen ahi, iboina hi khat sulham thei ma ti chu, le lamkai ho me ahi, eno, ya cha la sei lou ni a chu, hung ni ahi, sona kona sound toh spelling chungchang thu ahi. Newspaper kibol lai, ena chu article ji kati o, ana ji manin, tuni ahi, Thakboi ji, lekhabu in pi na le, tamtah sei lou in, amen, ti chu, thima chu share, lamkai ho me, chu share ka bol le. Pathen lungset jal in, tuni lekhabu tin smoking hon te ho jong, achan smoking thei tauvin, tuni Honda kan mona a, sei hi bol hi um le ngai kan man thu vin, chule tuni program a, achan achan keiya, pan in lah pi ho jouse chu kipa thu avel in isei uvin ahi. Tuhin, phat chaina nau dingin, Pi Panial Kongkim in phat chai ding, chule program chai ding le, chulon khom na sung ding ahi, ti kan hetsah in ahi. Pakai ka nam sunga boina le Pakai Pathen, vannoi Pathen in huchitah lou ka nam sunga thil jat a kithopona le kihetthem louna ho, hitabang ho hi kiseidoh thei ding le Pakai Pathen nangin phatthei nei naboh jing uva, nei khongai jing uva, tuni nikho a Pakai pao khat neipeh u jong adih ajal a kakibol thei louna ho seidih thei ding le kihouto thei dinga hitabang phat pha neipeh uva, na malsomna jal a chate ho nahin manchah a, Thangboi nahin manchah a, lekhabu ho tahdoh thei a um a, chutin le ama banga ching athem ho u le nao te ho nahin manchah a, kahetthem lou le kahet lou ho hi kildoh thei dinga hitabang phat pha neipeh ho chen nangma kathangvah e. Pakai nangin nam khat neisem uvin pao neipeh uvin, ahinla keihon kahetthem lou jeh u le aman jeh kahet lou jeh uvin, kamah thah ding masang un jong kisuhthim, toh theina le kisemphatna thei ding phat pha neipeh ding jong nangma kathangvah e. Tunin aja jouse ahin Pakai chule, atah a kakisem thei lou nau hi nangte a che kahin Pakai nakoma kahin lhan uve. Pakai nangma kathangvah e, pa kajo jouse, hung jouse jong kathei bou in katao uve. Christa min a katao uve. Amen. Adap dan chu kalung adong le. Ai, hi ni na ngai ti bi se hi na. Kisa ama sa sa noi ka he lockdown ya kya ama ka. Chapter.